Mi tin ku bisa semper ta un bunita momento, mayornan ta para pafó, henter kazèrna ta klap man pa e hóbennan, nan ta yega ku tambura en pijpen. E ta un dia hopi emoshonante, nos ta hopi orguyoso di e hóbennan, famia mi ta sigur tambe. Dus mi ta deseá nan hopi pabien, éksito tambe di mes pa e tweede fase i mi kier wak tur e hóbennan kinan ku ta finalisando awe. Otro aña hayando nan sertifikado ku nan a finalisá fu di trayekto. Ta tin hopi hóben ku tabata djeshete aña ku a kabi kumpli djeshete aña ora ku nan a kumsa. Dus en bèrdat nan ta un tiki mas challenge, bo mester nan ta un tiki mas mas yòn. Dus bo tin ku traha mas duru ku nan, mas intensivo ku nan. Pero mi tin ku bisa ku hopi di nan ya kaba ta bayendo den e bon direkshon. Nan ta bai kumsa kore stage final di juli, nan ta kumsa haña kursonan en konekshon tambe ku nos ta traha huntu ku Enseñansa pa Empleo tambe pa ku esaki. I diferente otro instansianan pa ta duna diferente charla pa yuda nan den nan motivashon, den nan kresementu personal. Dus mi ta sigur ku nos ta sigui traha riba nan pa pa nan tambe finalisá e trayekto. Awor kina na ougùstus tambe nos ta bai kumsa ku un otro grupo. Mi a kaba si tin hóbennan interesá entre edat di dishete te ku bintisinko aña. No hesitá apliká mas pronto ku ta posibel pasobra ku ora ku nos sera e inskripshonnan yama ku no por drenta mas pa ku inskribí. Dus atrobe si si tin hóbennan efonan ku ta no ta hasiendo nada, ku no tin un trabou, ku kier un challenge nobo òf mayornan òf famianan ku sa di un hóbennan ku mester di SVT, No hesitá di tuma kontakto ku nos mas pronto ku ta posibel. Asina ya kaba nos tin informashon di hóben i nos por invitá nan pa un intakegesprek asina tambe kumsa ku e proseso di selekshon. Ami me ami me a disidí bin, ma motivá mi mes pa bin kinan. Anto ya awo e ta un kon ta bisa mi ta sinti un kambio hopi grandi di kompara ku mi ta promé. Awor, kla pa bai dilanti, no ta bisa. Dus bo ta wak ku bo tin potensial pa hasi hopi otro kos lugar di sinta na kas hasi nada? Asina mes, asina mes. I kiko bo gusta awor? Bo gusta mundu militar? Bo ta bai enfoká? Bo ta bisa no, bo ta bai enfoká riba otro kos? No, si e parti militar E ta duro pero e ta e ta fun e ta fun e ta pida duro pero e ta fun. Experiencia. E grupo ki ta un challenge, tur grupo tin nan challenge, e grupo ki su challenge mi ta kere si mi tin ku ponele duidelijk ta ku nan ta un grupo hopi hoben, hopi gainan di diesshete aña, diesocho aña, anto nan mas yòn, korekto, anto bo ta bai haya bo ta bai deal ku un karakter un poki mas moeilijk pa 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 siña nan, pa laga nan komprende sierto kosnan kon e reglanan ta kesenan pero mi no por mi no por bisa di mi banda pero di mi parte di banda di mi team mi tin un bon team mi tras anto nos a make it happen atrobe. Kiko tabata e challenge mas grandi pa deal ku edat aki kompara ku esun di binti, binti un, binti dos bia pasá? Atrobe e hobennan ta mas yòn, mientras nan ta mas yòn Manera nos ta bisa, ora nan ta mas grandi nan ta komprende e kosnan mas fásil. Pakiko sierto kosnan ta pasa òf pakiko nan ta haya sierto strafnan. Pero ora nan ta hóben asina nan ta bisa, pero esei pero dikon? Pero pakiko? Entonces bo tin ku bai parti e splikashon mas kòrtiku posibel pa nan por komprende. Awor e programa, tur kos ta bai bon kuné? Bo ta satisfecho ku e resultado? Sigur ku si. Tanten ku mi tin hóbennan ku ta keda klasifiká ku ta kaba e programa, esei ta sigur ku si. Ma trobe si mi tin ku kaba ku ocho, shete, seis òf dies, diesun, loke nos por yuda nos ta kontento ku nos por yuda ku nel.